إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. O hamdi hem i zahvala pripadinela jedinstveno amare jekhe Aračijaske tebareke ve teala. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova so stvoringja manuše ko najšukar oblik, ništoske javereske osven oleske ibadeti te kerel. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova soj tano jaračija sa adaleskoro so amen dikhaja hem na dikhaja. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova so na astarela le nitu dremka nitu suno, okova kova so non stop dejnela upra ko po robo hem dikhela le so kerela. Neka leskoro tebareke ve teala salavati hem selam upra ko amaro najšukar primeri, upra ko posledno pejgamberi, okova kova so sine pečati sa e pejgamberengoro, upra ko Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, upra ko leskiri cenimi hem poštujmi familija, upra ko leskere amala, hem upra ko sa o muslimanja kova so akaja dunjaja na muklela nisar javer čhane osven sar iskrena hem ispravna vernikija ko Allah tebareke ve teala, Allahumme amin. Avdive inšallah ka družina amen eftato sebebea, kova so nabrojngja Ibn Kajim, rahimehullahu teala, ko piro lil, eftato sebepi za da te steknine o ljubov e Allaheskoro tebareke ve teala, ili eftato buti koja so ka kerel o manuš te stekninel o mangipe Allaheskoro tebareke ve teala. A adava tano el hušu' ili skrušenost insaneskoro. Skrušenost, poniznost sprema ko Allah tebareke ve teala. Pa počminela o šejho rahimehullahu teala e govorea vakerdo. Definicija jazično vakerela bašo hušu' ili skrušenost tano te teljare to šero hem te ove mirno. Te teljare to šero hem te ove mirno. To jest te teljare to šero angla ko Allah tebareke ve teala, hem te ovel mirno to nefsi angla ko Allah tebareke ve teala. Adava tano definicijski skrušenost. Avdive o manuša šaj te dikhin sa ine akova so izigrinena skrušenost, agjaar so ka bešen sar ki jekh strana sar zahidija, sar pobožnjakija, hem ka teljaren nesar pe pike hem po šero, hem tu ka misline, mašallah, kova skrušeno insani tano akava. Ali cel taro skrušenost nane adava. O Allah tebareke ve teala objasningja ko Kur'ani Azimušan, ki Suretul Taha, hem ki Suretul Fusilet, ko 39-to ajeti. Hem vakerela o Allah tebareke ve teala, sar so vakerela Ibn Kajim, nabrojnela akala ajeti hem vakerela. Vakerela koga o Allah ka povikujnel, to jest koga angla ko Allah ka iklovena o glasniko ka povikujnel, o Israfil, koga ko sur ka phudel, vakerela sa o manuša, vakerela, angla ko miloslivo ka ikloven, hem skrušena, teljarde pogledea ki phuv, ka bešen. Hem ka dikhe, vakerela, sar taro jekh puti pe glasija ka namalinen. Hem ništo nane te šune osven šepotibe, vakerela o Allah. Džanea tumen kova bešea em nekase šupkinea tut po hari? Na mangea te voznemirine, na džanea so ka ovel, na džanea so ka arakhel tut akana. Pa agjaar i o Allah tebareke ve teala opišinela soj adava skrušenost koga angla ko Allah ka ikljove. Togaš o glasija na malingjona više. Togaš nane keribe silno lafi. Jekh tano so nane keribe silno lafi, a o dujto tano so nane keribe lafi so mangea tu. Nego samo džanena li so ka pučen taro hadisi o vernikija, adava da so ka šupkinen maškar peste ka pučen pe, so ka desinel pe akana amencar. So ka ovel akana amencar. Ka ova taro spasime ili taro kaznime. Adava samo lafi ka kerel pe. E, adava i tano skrušenost. Adava i tano hušua ko Allah tebareke ve teala. Isto sura ki Suretul Fussilet, po adari go Allah tebareke ve teala objasnela, vakerela: Sar isi skrušenost, hušua e phuvja. Hem vakerela o Allah: Taro znamenija e Allaheskere tane, so i phuv kergja la te ovel la hušua, te ovel skrušeno, mirno i phuv. Pa dikhi i phuv, vakerela o Ibn Kajim, sar tano. Bizo plodija, bizo zelenilo, ništo. Oj tani mirno, oj tani phaljardi i phuv. Pa vakerela o Allah: Amen mukhaja la ke bršim, pa oj togaš, vakerela, mrdinela hem dela pe plodija. Togaš, vakerela, mrdinela hem dela pe plodija. Soske? Soske prethodno sine hušua sine la, sine la skrušenost karši ko Allah tebareke ve teala. Džanela iako oj latar o Allah mukhlja plodi o manuša te han hem te ikeren pe ko dživdipe, bizo e Allaheskoro plodi, te perel bršim, oj tani skrušeno angla ko Allah, džanela deka našti te uspinel ništo. Pa o Allah dela la ko primer e phuvja. Sar e phuvja sine la hušua. Sar tani oj skrušeno ko Allah tebareke ve teala. Pa o Allah tebareke ve teala dela primer e planinen. Sar hušua so isi len. Sar tane skrušena ko Allah tebareke ve teala. Hem vakerela o Allah tebareke ve teala, vakerela: "Lev enzelna hazel Kur'anu ala džebel, le raejtehu haši'en mutesaddi'en min hašjetillah." Haši'an ili hušua. Vakerela, koga bi akava Kur'ani dela pe sine planinenge, e brdonge, ka dikhe sar taro skrušenost, tari dar, ka zgrobčinen pe ko tikne delja ka phajron. I planina. Koga bi akava Kur'ani lenge objavinela pe sine. Pa tu zamislin o skrušenost e Džibrileskoro alejhi selam. Najbaro meleko. Koga dikhlja le, sar so vakerela Ibn Abbas radijallahu anhu, deka vakerela o poslaniko alejhi salatu ve selam. Koga prvo puti dikhlja e Džibrile alejhi selam, celo horizonti so dikhlja sine o Džibril alejhi selam. Tari jekh strana sine le 600 paka, tari javer strana 600 paka. Hem zamislinen taro adala paka, vakerela o poslaniko alejhi selam, perena sine merdžajna hem bisejra. Znači, tu koga dikhea le, perena merdžajna hem bisejra. 600 paka, tari jekh pak taro lakoro vrvo, tari jekh pak taro lakoro vrvo, jekh puti so kergja agjaar ki phuv, uništingja nardo, celo nardo uništingja o Džibril alejhi selam. Hem zamislin leskoro hušua, ko akava momenti koga ka hulel, koga ka redinen pe ko safi o manuša. Angla ko Allah tebareke ve teala. Vakerela o Allah, vakerela ka dikhen, to jest o manuša ka dikhen, sar hulen o melekija tele pa ka vakeren akate tano Allah. Šaj lencar akana hulel o Allah. Vakerela ka vakeren dali tumencar tano Allah, ola ka vakeren, e Allaheske na dolikujnela akava. Nane amencar o Allah. Pa vakerela jekh grupa ka vakerel akana šaj ola ka spasinen amen. O Džibril alejhi selam te hulel. Tele, o Melekul Mevt, o Malik, hem sa o melekija. Pa koga ka hulen, 600 paka tari jekh strana ka pakjarel o Džibril alejhi selam, 600 tari javer strana. Hem po šero tele ka navedninel, hem agjaar eni ka adžikerel te sudinel leske o Allah. Hušua. Akava i tano skrušenost e Džibrileskoro alejhi selam. Angla ko Allah tebareke ve teala. O pučibe soj, kaj amaro skrušenost angla ko Allah tebareke ve teala? Vakergja Ibn Redžeb el-Hanbeli rahimehullahu teala. Skrušenost nane ko delo. Te sikave ko delo. O skrušenost tano ko srce. Adava i tano hušua. Adava i tano skrušenost. Kad eflehal mu'minun. Uspingje o mu'mina, vakerela o Allah. Koj Allah? Koj adala? Ellezine hum an salatihim hašiun. Okola kova so ko pe namazija tane, hašiun, hušua isi len, skrušena tane. Okola kola so ko pe namazija tane, skrušena, ola uspinge. Hem sar vikingja len o Allah? Mu'mina. Mu'mina tane akala insanja. O Abdullah ibn Zubair, radijallahu anhu, koga čhivela pe sine ko namazi te klaninel. Vakerena o učenjakija, samo so ka phandel pe sine ko namazi, samo so ka vakerel sine Allahu Ekber, vakerela ličinela sine sar jekh steblo. Znači, bizo te pomrdinel pe, nane mrdibe više. Odova i tano. Znači, phanlja pe hem agjaar ini o šero tele skrušeno e Allaheske tebareke ve teala. Vakerela koga ka perel sine ki sedžda ov, o Abdullah ibn Zubair, vakerela o ptice ka aven sine hem upra koleskoro pikiko bešen sine. Bešena peske upra leskoro piko, nane mrdibe, hušua. Nane mrdibe. Skrušeno angla ko Allah tebareke ve teala. Ma adajeske vakergja Ibn Kajjim rahimehullahu teala. Vakerela skrušenost tano o srce te osetinel, a pala ko adava, koga o srce ka osetinel adava skrušenost karši ko Allah, o delo vakerela ka sikavel. O delo ka sikavel. Ibn Redžeb el-Hanbeli rahimehullahu teala gelo te pučel e Ameše. El Ameš, jekh taro učenjakija. Vakerela, vaker amenge šejh, soj tano skrušenost? Po el Ameš vakergja leske. Vakerela, mangea te ove imami e manušenge, a na džanea soj skrušenost? Mangea te ove imami e manušenge, znači te vodine manušen, na džanea soj skrušenost? Na džanea, nego na zapoznangjan le adava čim pučea man. Na osetingjan le adava čim pučea man. Pa vakerela leske o el Ameš, vakerela, me pučlum akava Ibrahim el-Nehai, rahimehullahu teala. Vakerela, me pučlum le akava. Vakerela, vaker mange, o šejh, o Ibrahim, soj tano adava skrušenost? Pa ov vakerela, vakergja mange, mangea te ove imami umeteske, a na džanea soj skrušenost? Mangela te vakerel so vakergja mange, vakerava tuke. Samo prenesinava tuke taro mo učiteli so vakergja mange. Adava i tano hušua, adava i tano skrušenost ko islami. Vakergja o selefija, vakerela Ibn Kajjim. Hem akaja tani rečenica Ibn Kajjimeskiri koja so trebela te pišinel pe zlatna bukvencar. Vakerela, složna tano o selefija deka o kalbija tane čare. Akava pamtinen akava govor. Vakerela, složna tano učenjakija o selefija deka o kalbija tane čare, a olengiri roj tani čhib. Pa vakerela, oj vakerela, lela vakerela samo adava so isi ko čaro. O kalbija tane čare, a lengiri roj koja so lela taro čaro tani čhib. Oj lela samo adava so isi ko čaro. So leja zabavinea tut ahi, so ikljola celo vreme tari ti čhib, adava isi ko to kalbi. Složna o selefija ko akava. Soske i čhib tani tli roj, so lela taro kalbi, adava ikalela. Adava i tano završimo govor. Ako isi hušua ko kalbi, skrušenost ko kalbi, tari čhib samo adava ka iklol. Samo skrušenost. Samo nešto so i tano hajri. Ako adava nane ko kalbi, nane ikljobe ništo tari čhib. Prazno govor. Hem adaleske vakergja Ibn Kajjim. O muslimani kova so isi le skrušenost, leskiri čhib pazinela but so kerela lafi. Leskiri čhib pazinela but so kerela lafi. Tumen džanena so značinela prazno govor te ovel tumen. Vakergja o Allah tebareke ve teala, o Allah šunela len. Odova so ola maškar peste šupkinena pes. Ki Suretul Taha. Odova so maškar peste šupkinena pe. Nisavo hajri adalestar nane, osven koga rodena dobročinstvo te kerel pe, koga kedena pe sadaka te delinen, hem koga naredinena ko šukar hem odvratinena taro bilačhe. E asavke manuša ka uspinen bašo adava so kerge lafi. Asavke manuša ka uspinen bašo adava so kerge lafi. Prenesini imam Tirmizi, taro Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu. Vakerela deka jekh dive, vakerela, to jest o Muaz ibn Džebel astargja, vakerela, pi čhib. Hem vakergja akaleske kova pučle, vakerela, ja Resulallah. Zarem akaleske kova, vakerela, pučle, ja Resulallah? Vakergja o poslaniko alejhi salatu vesselam: A soske li javereske ka ovel frdimo manuš ko džehenemi moja, ako na adaleske, ako na e čhibjake? Soske li javereske ka ovel frdimo? Isi tumen but hadisija. Isi amen hadisi kova so mutefekun alejh, vakerela o poslaniko alejhi salatu vesselam. O manuš bizo te razmislinel. Muttefekun alejh, taro Ebu Hurejre radijallahu anhu. Vakerela Ebu Hurejre, vakerela, šungjum e poslaniko alejhi selam sar vakergja. O manuš bizo te razmislinel ka ikalel pestar nesavo lafi, ka izgovorinel nesavo lafi. Pa vakerela adava lafi ka ovel sebepi o Allah doborom te frdel le, vakerela, hor ke džehenemeskiri jag sar soj tano, vakerela, dur o istok hem o zapad. Sar soj tano dur o istok hem o zapad. Iran le naopako doborom hor, doborom hor ko džehenemi ka pere. Hem adaleske vakergja Ebu Derda, radijallahu anhu. Vakerela, šun but šukar so ti čhib vakerela. Soske o Allah dengja tut duj kana, a jekh čhib, poveke te šune, pohari lafi te kere. Šun but šukar so ti čhib vakerela, to muj vakerela. Soske o Allah dengja tut duj kana, poveke te šune, jekh čhib, pohari lafi te kere. Vakergja o Hasan el Basri rahimehullahu teala. Vakerela, o insani nikogaš nane te perel pišmani baš adava so kjutingja. Ama stalno ka perel pišmani baš adava so vakergja. Stalno ka perel pišmani baš adava so vakergja. Ko javer leskoro govor vakergja: Koj na pendžarela pe čhibja, asavko na pendžarela o dini. Koj na pendžarela pe čhibja, asavko na pendžarela o dini. Ko javer predaja vakerela o Hasan el Basri rahimehullahu teala. Vakerela, o manuš, adava so isi le ko kalbi, adava so vakergjem preska definicijski, taro Ibni Redžeb el Hanbeli. Hem taro sa o selefija, definicijski. Potvrdinela o Hasan el Basri, jekh taro tabiina. Ola lendar sikle dini ahi. Vakerela, adava so isi manuše ko kalbi, koga hem te, namerno ili nenamerno, ka ikalel pe muja. Adava so isi le ko srce. Ka vakerel pe muja. Pe čhibjaja. Nane šansa te na vakerel. Hem vakerela o Hasan el Basri. Ko javer govor plo, baši čhib. Kova soj opasno govor. Ako mangea te dikhe insani, kas o Allah na puštingja le, na puštingja le o Allah le, na ferminela le, znači voopšto le na puštingja le o Allah, dikh, vakerela, so leskiri čhib kerela lafi. Ako nane, a pazinen, sar so vakerela o Ebu Derda radijallahu anhu. Sa adava so, ko sahabija, ko selefija, ko tabiina, etbau tabiina, ko amare selefija, ko generacije trin. Sa adava so na smatrinela pe sine govor Kur'an hem suneti, lende sine batil govor. Sa so nane Kur'an hem suneti tari čhib, lende sine adava batil govor. Hem tu zamislin so ikalea tari ti čhib. I posle mangea te ovel tut hušua ko kalbi. Skrušenost ko kalbi. Kaj adava? Adava i tano dur. Taro skrušenost te ko kalbi. I adaleske o muslimani stalno trebela te ovel le ki godi deka o skrušenost tano andre ko kalbi, nane ko delo. Vakergja o Huzejfe radijallahu anhu: Pazinen tumen taro skrušenost dvolično. Taro dvolično skrušenost. Koga šungje le akave Huzejfe radijallahu anhu, vakerela leske, postojnela skrušenost dvolično? Vakerela, sar na? Vakerela, koga ka phire ma telar ti men, soske o skrušenost nane ki men nego ko kalbi. Ki smisla, nekoj ka kerel pe bogobojazno hem skrušeno, okova džene ka navedninel pe agjaar skrušeno tano, mašallah, bogobojazno. Nane, vakerela, o bogobojaznost ki men, te telare ti men. O bogobojaznost tano ko kalbi andre. Adava i tano hušua, vakerela o Huzejfe radijallahu anhu. I tu musliman, ov iskreno. Sarine ke te puča amen. Jekh pučibe. Hem mislinava deka akava pučibe te pučem, te prekinina, više ma te kera lafi baši hutba. Dovolno ko samo Allah te obdarinel amen gogja hem te razmislina. Koga posledno puti, ama ov iskreno, ko akava vremensko periodi, koga posledno puti osetingjan slast imaneskoro? Ki nesavi buti. Ili slast e namazeskoro ki nesavi buti. Čhigjan tu te klanine, osetingjan slast pere tut asva ko namazi. Koga? Ov iskreno. Te čutina agjaar, džanena li dži ko ka čutina? Šaj 100 berš agjaar te čutina. Soske nane skrušenost ko kalbi. O imani našela. Našti tu skrušenost te osetine bizo o imani te parvare le, te de le te hal. Ne može. Nekoj taro phralja vakergja, but galami isi ko mesdžidi. Sar ahi nane te ovel? Sar mislinea tu ma te ovel? Džanea li sar nane te ovel? koga sarinende amende ka ovel andre ko kalbi akava delo. Ka mangeli te kere nešto e lafi osven Allahe, vakergja o poslaniko alejhi selam. Soske te ovel tutar, te mukhel tut o Allah agjaar, te vakerel dur me akale manušestar sijum. Koj adava insani kova so ka mangela agjaar te kerel? Na postojnela asavko insani. Ama dur amendar tano skrušeno taro kalbi, na taro delo. Taro kalbi, hem adaleske slučingjola sar so slučingjola. Sar nane te slučingjola. 24 satija dikh so olea bavinea. 24 satija dikh kaj džaja. So kerea, so tari ti čhib ikalea, so dikhea, so šunea. Hem mangea skrušenost ko kalbi te ovel tut. Sar adava, nane adava ki dukma. Sar em te, sar em te. Džanen sigurno deka akaja dunjaja ka nakhel. E posle, ka dikha so sine andre ko kalbi, so osetingja o kalbi angla ko Allah tebareke ve teala, vakergja o Allah tebareke ve teala: Zarem na alo vakti? O Allah pučela. Zarem na alo o vakti koga e Allaheskoro anav ka andinel pe, o kalbija hušua te osetinen. Skrušenost te osetinen. Na alo li o vakti, pučela o Allah. Džanea li akava pučibe agjaar o Allah kova pučela ko kuranska ajetija? O manuša kova so bavinena pe tefsire, ola kerena lafi baši stilistike Kuraneskere hem o govore Allaheskoro tebareke ve teala. Hem ola vakerena, koga o Allah pučela nešto, adalea mangela te ukorinel e manušen. Džanea li primer, primer keraja lafi. Nekoj non stop kerela ko mesdžidi nešto čhorela. Hem tu pučea le, ahi, dži koga akava agjaar ka kere? Tu džanea li sar pučea le? Korindo pučea le, akava mangea te korinel le ma te kerel više. Znači kraj više, nek ovel tut kraj. Isto agjaar i o Allah. Pučela, zarem nane više vakti? Panda li ka soven? Panda li musliman ko gafleti ka ove? Na alo li vreme koga o Allah ka vakerel pe to srce te kerel buti? Kaj adava vakti? Kaj adava vakti? Koga jekh hadisi ka vakerel sine o poslaniko alejhi selam, rovena sine sar tikne o sahabi andre. Sar tikne maksumija. O hušua e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam nešto ka objasninela le o Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu. Vakerela, ako mangena te dikhen definicija bašo hušo, bašo skrušenost. Vakerela o poslaniko alejhi salatu ve selam isi predaja deka koga rovela sine, rovela sine dušaja. Osetingjola sine, vakerela, o alimija džanea sar dela, na primer, sar koga bi vakerela lea jekh lonco pajne hem te čhive ki nesavi ploča, koga kerola, o pani sar šungjola. Agjaar ine, vakerela, šungjola sine andral taro kolin o rojbe poslanikoskoro alejhi selam. Kozom o poslaniko alejhi salatu ve selam sine le skrušenost ko kalbi andre. Pe umeteske rovela sine sar tikno maksumi o poslaniko alejhi selam. Hem adava osetingjola sine taro leskoro kalbi andral i dukh leskiri. Hem o ihlasi leskoro karši ko leskoro umeti. Adava i tano skrušenost. Adava i tano imani. Adava i tano adava so ka kerel tut o Allah te mangel tut. Adaleske musliman, puč tut hem me da ka pučav man. Koga posledno puti osetingjan slasti maneske? Sa so živinaja veštačko živinaja, na primetinena li? Amaro uštibe taro sojbe veštačko. Bizo bismile ušteja. Bizo bismile ušteja. Šaj nervozaja ušteja taro sojbe. Koga vallahi ov iskreno ušljan taro sojbe, vakergjan elhamdulillah, Allah so uštargjan ma dživdo. Dengjan ma možnost panda jekh puti. Kergjan li nekogaš agjaar? Uštibe taro sojbe nane rahati. Na džanea koga haja. Na džanea koga pije. Na džanea koga sove. Koga na trebela te sove, sove. Na džanea kaj sijan. Ne so slučingja pe tuja avdive. So leja bavinea tu celo dive. Kozom zikri ti čhib kerela. Kozom namazi redovno ko džemati ave. So slučinela pe tuja, ni tu na džanea kaj sijan. Džanea li soske? Soske o kalbi kalilo vahi. Ama nane kasno te irane tut. Sar so vakergja o Hasan el Basri. Te khuve ko dara. Celo životo khuv ko dara. Jekh dive ka phravel pe tuke. Ama ako prekiningjan te vakere pana phravela pe mange, na khuvava više. Adava i o početok taro tlo meribe. O početok taro tlo meribe. Na džanava koj te sovetujnel tut. Džabe tano posle. Ako mulo srce, na uštela. O mulo manuš na uštareja le više tu. Ama okova kova so sovela, kozom te ovel pharo ko sojbe. Kozom te ovel pharo ko sojbe. Uštare le jekh dive. Trsindo, čorindo, pana upral leste, uštel ov jekh dive. Ama ako mulo, le više našti uštareja le. Adaleske kova te pazina so keraja amare životoja. Hem dži koga akava hali. Pučen tumen sarine. Na korkori tumen. Muslimani džanea li koj? Vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam koj muslimani. Ko hadisi kova so mutefekun alejh. Okova kastar, kaskere čhibjatar hem vastestar tane rahato javera muslimanja. Džanea li so adava te ovel nekoj te čhibjatar rahati? Na samo te na koše tu le, nego te mukhe le rahati te kerel ibadeti, bare sunetija te kldinel, ma te kerel galam. Adava da tano rahati te ovel tutar. Bare ma te ove sebepi tu andre te kerel pe prazna govora. Adava da te ovel tutar rahati, muslimane. Ama te kera lafi te setinkere ko Allah, muslimane. Adava tano sa rahati te ovel tutar, muslimane. Razmislinen jekh, dži koga agjaar ka prodolžina. Koga ka ovel kraj. Koga ka vakera Allah, otavdive više završingja sa akava. Javer sijum tajsa. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد. Vakergjem deka o skrušenost osetinela pe ko kalbi andre. A adava odrazinela pe ko delo. Adava odrazinela pe ko delo. Vakerela o Abdullah ibn Omer, radijallahu anhu, sar so zabeležinela o Ibn Kajjim, rahimehullahu teala. Vakerela jekh dive vakergja o Abdullah ibn Omer bašo Nafija. Vakerela, dikhlja le e Nafija, sar čhigja pe te klanjinel namazi, pazinen akava, šunen akava šukar. Džanena koj sine o Abdullah ibn Omer? Agjaar li? O čhavo e Omereskoro, radijallahu anhu. Vakerela, dikhlja e Nafija sar čhigja pe te klanjinel namazi. Ama ko momenti ikalgja taro pošero po turbani. Sine le turbani phanlo. Ikalgja le hem čhigja pe ko namazi te klanjinel. Ka završingje namazeja, pučela le o Abdullah ibn Omer. Vakerela, šaj li te pučav tut nešto? Len akava primer te kerel tuke muslimani agjaar ni ko mesdžidi sar ka holjane. Vakerela leske. Vakerela, šaj li te pučav tut nešto? Vakerela, vaker. Vakerela, koga bi avela nesavi delegacija, bi ikljove agjaar, vakerela, bizo turbani angla leste? Vakerela, ma ko čhavo mange mo turbani. E, vakerela, popreči tuke angla ko Allah, koga ikljove, te ikljove turbani. Soske, vakerela, adava ka barjarol to hušu. Adava ka barjarol to mangipe sprema ko Allah, ti dar sprema ko Allah, te barek, to počit sprema ko Allah, to skrušenost sprema ko Allah. O turbani. Vakergja o Abdullah ibn Omer. Adaleske ola sine o manuša kola so sine čere na svetinena. Stadika ka astargja le, so na ele stadiko šera klaningja. Ma te kere lafi amenge. Tu našti astareja nekas ahi, soske na dikhea le. Sar ka astare le? Te vakere leske nešto. Sar ka kere? Adaleske ahi ko ačhola pe manuš ko namazi. Amen panda na džanaja kaj čhivaja amen. Vakergja, predaja o Ali ibn Hasan. Objasningja ov soske žutonela sine ko muj koga lela sine abdezi, hem adava amen džanaja le sar ine. Agjaar li? Ov vakergja, tumen džanena li angla kaste ka ikljovav? Džanena li angla kaste ka ikljovav? Adava tano hušu. Jekh tari dova e poslanikoskiri alejhi salatu ve selam, sar so vakerela imam Tirmizi, džanena li savi sine dova koja so o poslaniko alejhi selam na kerela sine prekid late. Koga perela sine ko ruku. Džanena li so vakerela sine ko ruku o poslaniko alejhi salatu ve selam? Megju but leskere dove. Ama kaja dova vakerela sine non stop. Ja Allah, skrušena tuke me jakha. Skrušena tuke me kana. Skrušena tuke sa me kokala hem mi koski na srž. Ki javer predaja vakerela sine, ja Allah, skrušena tuke me jakha, skrušena tuke me kana, skrušena tuke me kokala, mi koski na srž, hem me pre kova so sa ingarena dari. Sa i tuke skrušena, Allah. Tu kaj sian musliman? O najšukar insani kova so sine ki phuv agjaar dovinela sine Allaheske. Adava tano, vakerela Ibn Kajim, ko leskoro nabrojbe ko lil 10 bukja kova so kerena o Allah te mangel tut. Akaja tani eftato. Hem vakerela, akaja tani najbitno taro so 10. Akaja tani najbitno taro sodeš. Ako akava sine tu rahati sian. I adaleske vakergjum e nekogaš, ako setinena tumen. Šaj adava nekaske sine makedonski narodni prikazni. Šaj nekoj ni na lelja le ko ozbiljno, hem nekoj ni na mangela da adava. Vakergja o Hasan el Basri, ma te bistrava ko, vakergja o Hasan el Basri, rahimehullahu teala. Vakerela: O tu čhavo e Ademeskoro. Vakerela: Koga ka avol tuke o šejtani, te kerel tuke nesavi fitna, te kere nesavo gjunahi, dovolno tano te setine tu deka odova so tut o Allah dengja tut, te del sine planinen, ka oven sine ko parčina tikne. Adava tano Kur'an Azimušan. Te del sine, vakerela, planinen, ka oven sine ko parčina, adaleske akala barja ker to hušu ko Allah. To skrušenost ko Allah. Hem džanena li sar dobinela pe akava ko Allah? Najtikne bukjaja kova so upra tute ka setinel tut nešto ko Allah, adava tano isto adik primer. Ili galebija. Kova so amen avdive siem harica po moderna, o galebija irangjem ko pobuvle šeja, oversize. Ahi šaj dži akate da, okova da nek ovel šaj, ahi sar na. Sa šaj. Ama posle nekoj avela hem lengoro avreti dikhjola ko ruku hem ki sedžda. Te astare akana adale da phralja hem te vakere leske deka agjaar ini namazi, to upitno leskoro namazi, dali namazi si le. Ako perea ko ruku ili ki sedžda dikhjola to avreti, znači ti sosten hem dikhjola ti kičma, nane tu namazi, džanea prema ko alimija. But so siem oversize, džemati. Dara taro Allahi. Ma khel tuke akale dine. Akava dini nane zajbancije. Li isi le propisija hem principija. Ako nekogaš pamteo meri vakergja, len tumari galebija ka zakačinen la kate. Mukhen la kate. O akave ko namazi čhivol upra tute, ka barjarol to skrušenost. Nane isto galebijaja namazi hem te ki farmer ka te klanine. Počmindo taro principi hem taro oset kalbeskoro. Zamislin, ko akhuja ko mesdžidi te dikhe sarinen ko vinožito boje, sar so siem amen, hem te khuve sarinen te dikhe ko galebije, to srce sari. Isto setinela pe? Na be, vallahi, to srce ormo setinela javer oset. Javer mangipa. Amen gelem e phralenca ki Germanija ko jekh mesdžidi. Vallahi, amen rovgjem koga dikhlem sar ličinen o manuša andre. Taro lengere galebije. Taro lengere galebije, celo džemati. Hem mange vakergja nekoj, di, o, be, ahi, pa me na phiravava avrijal galebije. A be, ahi, tu avrijal avdezea na phirea. Tu avrijal kaj so arakhea se ko ruku na perea. Hem ki sedžda. Ko namazi kerea adava. E pa, bale, ma, ako kerea ko namazi, ko ikljovea angla ko to Gospodari, ličin sar insani, subhanallah. Ličin sar insani. Pazin ko to namazi. Pazin so uravea. Pazin sar ličinea. Avrijal da taro namazi, pazin so kerea. O skrušenost ko kalbi, a čim tano ko kalbi, ov tano tuja ko adžeja ko vece, koga sovea, koga uštea, koga sian te romnjaja, koga sian te dajaja, te phralencar, sarinencar. Soske ko kalbi tuke, na mukhea le te ikale, ka kerea, ka mukhav le ko mesdžidi, avrijal taro mesdžidi na trebela ma više. Vakerela Ibn Dževzi, rahimehullahu teala, vakerela, vakergja Aiša radijallahu anha. Vakerela, jekh dive bešela sine pe amalinkencar, pa dikhlja, vakerela, nekobor ternen, sar, vakerela, telarde mejnaja hem skromna, terne, phirena. Pa pučhlja len i Aiša radijallahu anha. Vakerela, koj tane akala? Vakerela, akala i tane pobožnakija, zahidija. Pobožnakija, vakergja Aiša radijallahu anha. Vakerela, o Omeri, Omer ibn Hatab, radijallahu anhu. Koga phirela sine, sprajmo sine, vazdime šere hem sigjarela sine, muški phirela sine. Vakerela, koga kerela sine lafi, šunena le sine seko jekh. Omeri koga kerela lafi, sarine šunena le. Koga khuvela sine, dukhala sine. Ama, vakerela, ov sine o najbaro skrušeno insani. O bogobojaznost nane ki men, vakergja o Huzejfe radijallahu anhu. Te ava kate akana te bešel kote ki strane. Evo, me tumendar naj kova, naj skrušeno, naj evlija, naj kova. O skrušeno džanea li koga? Ne mora te izigrine, na džanava kova tu učenjako akate. Ne mora agjaar te izigrine. Prilagodin tu e džematea. Ama, ako sarine kerena taro bandašija lafi, tu ne mora te kere. Taro bandašija. Adava i skrušenost. Tu te pazine tut korkori. Ako šaj te promenine i tema, onda pošukar ibadeti ka kere. A ako našti, džanea so trebela te kere. Te patike te urave, hem selami te de. Odova i tano. Ne mora ande te izigrine, ne mora te gnavine, hem ništo taro adava. Ništo taro adava. Ama dikh tuke. Se togaš ka osetine o rahatluko imaneskoro. O skromnost insaneskoro ovela, džanea li koga, koga o manuš osameninela pe pe Gospodare. Pošužo družiba adalestar nane. O alimija vakerena lenge, sine vakerena sine Hasan el Basrijaske, akala šejhi na beše amenca. Bešarica amencar da. Amencar da hari te bavine tut. Te družine amen. Akala me družina amen, nasto pe sahabenca. Ka sare sahabenca. Ne, non stop lencar si. Živinela e životonca taro sahabija. Čitinela lenge. Čitinela e poslanikoske, čitinela Kuraneske. Pa vallahi pošukar družba adalestar nane. Verujin deka pošukar družba adalestar nane. Koj siklilo te družinel pe lencar, ov isi le najšužo društvo. Hem ki dunja, hem inšallah hem ko ahireti. Se kaso ja ka družine tut, leja kove, vakergja o poslaniko alejhi selam. Hem sar leste kove, hem leja kove. E adaleske ahi pazin tut. Pazin tu so kere. Vakerela Ibn Kajim, vakerela jekh taro selefija, vakerela dikhlja jekhe avere sar klanjinela namazi, znači phanla pe ko namazi, mrdinela. Kale te mašajnela kraj. Vakerela mrdinela ko namazi, hem vakerela vakergja ov. Pošto sarine irange pe više, dikhena le deka tano nemirno ko namazi. Nemirno. Znači na bešela skrušeno, nego mrdinela o manuš. Hem vakerela kava vakergja lenge, vakerela Ibn Kajim. Vakerela te ovel sine o srce leskoro skrušeno, o telo adaleskoro ka ovel sine skrušeno. Ka te ovel sine leskoro srce andre, te ovel sine hušua, te ovel skrušeno srce leskoro, celo leskoro telo da ka ovel sine skrušeno. O nane leskoro srce skrušeno, adaleske mrdinela da. Adaleske da mrdinela ko namazi. Hem isto tano agjaar vallahi. Te ovel to srce skrušeno, ti čhib nane te kerel but lafi. Ka ovel skrušeno. To delo nane te kerel but. Ka ovel skrušeno. Ama čim o srce nane skrušeno, sa okola delja avtomatski nane skrušeno. Adaleske ki o Abdullah ibn Mubarek, rahimehullahu teala. Vakerela Ibn Redžeb deka vakergja Abdullah ibn Mubarek. Vakerela o skrušenost tano. Vakerela te osetine mangipe ko Allah, dar taro Allah, poniznost ko Allah, skrušenost prema ko Allah, dajandipe ko Allah. A vakerela sprotivno taro akava tano kibari. Definicijski. Definicijski. Koga ka dikhe soj hušo, skrušenost, hem kibr, oholost, definicijski ola jekh jekhe cidena le. Akava hušo tano definicijski skromnost, a akava tano ili skrušenost, a akava i tano oholost. Akava i tano oholost. Pa daraja nekastar ahi, te vakera sarine amen daraja tari jekh ličnost. But tano silno, leja našti kerea lafi. Hem ako tu džanea deka adava insani tano but silno, amen sarine daraja lestar, a tu leja ponaša, so mangea be tu me te, vallahi bile kovat me te, adava značinela ahi deka tu lestar na daraja. Tu na daraja lestar ahi. Adava i tano agjaar. A taro Allah tu te darel pe. Taro Allah tu te darel pe. Trebela te ladžal pe. Trebela te nadinel pe ko Allah. Trebela te dajandinel pe ko Allah. Sa i tano akava nešto so baljarela o skrušenost, so vakergja o selefija. Molina Allah te bareke ve teala, ja Allah, popravin amaro stanje. Molina Allah te bareke ve teala te kerel ko amaro srce, te ovel amaro srce phuv sar koja so priminela bršim, hem odma dela plodi. Molina Allah te bareke ve teala, ja Allah, kera amaro kalbi, pošto amen sem stvorime tari phuv. A tu dengjan primer e phuvja deka tani skrušeno. Ako tu lake mukhea bršim, pala ka odova dela plodija, kera amaro kalbi da agjaar te ovel. Molinaja tut, ja Allah, kera amen ponizna, pokorna tuke, iskrena, ispravna tuke. Molinaja tut, ja Allah, sekoja buti kera amen te kera baši tlo zadovoljstvo, a na baši amaro zadovoljstvo, amaro nefsi. Molinaja tut, ja Allah, sar so khedingjan amen akate, te khede amen ko dženetul Firdeus, tu amare pejgamberea, e šehidencar, hem ispravna manušencar. Allahumme amin. Allahumme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema sallejte ala Ibrahim ve ala ali Ibrahim, inneke hamidun medžid. Allahumme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema barekte ala Ibrahim ve ala ali Ibrahim, inneke hamidun medžid. Ve ahiru davana enil hamdulillahi rabbil alemin. Ve akimis salah. الله أكبر، الله أكبر.